Omu maisho tukareeba Namere nibamuheereza obwa minisita. Kandi twareeba na Balamu nibamuheereza obwa minisita. Haza babaheereza ministries eza local government. Kandi nomanya local government egyo niyo erimu emishaara y'abakozi, niyo erimu ba kaawo, niyo erikutwara almost district, mbwenu niyo erimu districts. Logic neeha kushanga ngu abantu na munonga abu twine omu art, we nangwa kurugiirira ahari president tureebire hagira ngu we akabaheereza ahabw'okugira ngu baine ogwari kandi waaba noobinga omushuma ngu nooba oine kumuteerera ogwari. Nookigambaho ki eshonga egyo? Aho zo I support nrm zo tinkwikizana n'ekyo. Actually ebintu ebirimu sente byona omunsi omu tibyenda rwari, byenda abantu abari quiet. That's why abantu emirundi mingi abateera orwari aha street abatuura nibazina tibagiiga. Abantu abagiiga n'abatuura bari quiet. Nikyo orikureeba imwe abagiiga baragiire omu banka, banka teyenda rwari. Kyokora na screen yaaba erimu neeba ekyendeereza eri aha ruziro erikworeka ebyabo. Banking ICT, twine agriculture loan, twine ebi n'ebi. Kyokora n'ensi ebi yagamba munonga nooraba kugira ngu no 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 no. Ekirikumanyisa ngu sente tizenda rwari, waazikanga nizigyenda. Nikyo oreebera omu myanya yoona etuura etuuramu sente yoona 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 tihatuuramu rwari. Kandi omu myanya yoona etuuramu rwari yoona, eba okwita sente, ekirikumanyisa eba neekanga sente. N'omu baara, n'omu church, because omu church wagira ngu haleluya naki, nohurira ngu manya nitwenda kusiimira nanka, twamara kusiimira nanka, nimwenda kugura emotoka ya bishop, mwagura emotoka ya bishop, nimwenda kuraba, mwaruga ahari eki, nitwenda kusiima mukuru w'ekyanga, mbwenu okwo n'okwita sente. So, tindikwikirizana n'egyo enkora. Kwonka appointment yaabo nogigambaho ki? Egwire. Ey'okugira. Nyowe nkaba ntagihagiire ahabw'enshonga. President Museveni hariho obu yaagira ngu bino tibyakuyimba. Bino si byakuyimba munange. N'ebi tibyakuyimba. Actually, local government egyo ni ministry eri very sensitive. Actually neekwata aha muntu wa buriijo munonga, niyo erikumuhindura. For instance, turi ahari PDM niyo nkuhurira nibahandiikisa everywhere. Noomanya ngu eri ahansi ya local government? Yeah, n'amazima. Aha, waaba nooreeba ekirikuyamba omuntu wo wa Mwizi, wa Bugamba, wa Rwampara, nk'omuntu wa Kashari Rwenshanku wa Mugarusya, ekikusinga kumuyamba ni disiturikiti kusinga paramenti. Yo paramenti neepasinga bajeti eza disiturikiti, kwonka obwo obuguuto bwona nooza kushanga nka Rwampara enguuto ezi twine ezirikukorwa central gavumenti tizirikurenga nguuto ibiri. Obwo obuguuto obwasigara ninza omu kyaro owaanyu, ninza aha muruka hariho obwegomborora, hariho n'obwa disiturikiti. Ekirikumanyisa ngu local gavumenti eremiire na wareeba omutwe ogu erikwetaaga for instance waaba noreeba nka Mbarara district ekaba nerwanagana na na state bakurwanira ebintu itwe turi nyine eka niyo twakuhaire mukataha mugyende eki ekyangye kuza kukinterpretinga nindeeba ngu omuntu obahikire kuheereza nka ministry ya local government agari amazima oteire politics aha rubaju ninga ebizibu ebindi byona Magezi akaba na qualifyinga gye munonga so Ogwo ou baagihireho. Yes ogwo ou baagihireho tinkumanya ebizibu ebindi ebyakabaire omu ofiisi Kwonka nindeeba ngu egyo ministry abaire na qualifyinga gye munonga because twebwe kagwe nibakuha ministry ohurira bagira ngu ogu naaza kubaasa kurwanisa opposition. Okurwanisa opposition tiyo priority yaitu. Ku twagirwanisa Uganda yahinduka. Ogwo omuntu w'aha kyaro oruguuto rwe rwahinduka. Mbwenu shi ku ruraabe rutahindukire ngu warwanisa opposition, ogwo omuntu wa Rwampara yaagoba ki? Omuntu owaakubaire naaba minister wa local government n'omuntu owaakubaire yaabaire nka commissioner ministry ya local government akaba nka permanent secretary mbwenu akaija naagimanya. Kwonka tokweta omuntu aha street From nowhere ngu ntarikugamba munonga ngu ntarikuzina Ati munonga. na na organizinga ebiivuro hariya. Ebiivuro Ehe. ngu abe minister. Actually bakahikire kumuteeka nko ministry za gender, hariyo nka ministry nk'eza human rights nk'okwo oba eza ki, hariyo mbwenu ezi kwonka egi ministry eri sensitive because hariho ministries ezikibwa ziri untouchable ezibahikire kuba niba watchinga munonga, education, local local government. Waruga ahari local government, security nangwa na agriculture. Ezo ministries na mwazaana timukiikwa nimuzaniraho. So nindeeba ngu ahabwangye egyo local government haine omukono oguraabe guriho.